Welcome to the vlog! Lo, paano to? Bitawan mo kasi to. Ayun na, si Darlene, si Darlene. Dapat dila. Darlene! Dapat dila. Hello guys! Welcome to the vlog! Umuha ka ng dila niya. Oo nga, kaya. Gayahin niyo siya. Ayan na. Hello guys! Hello guys! Welcome to the vlog! Cheat! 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 Bulaga! Hindi kita sa ping-ping ma. Ikaw mo si Jacqueline. Gusto ko kasi doon. Gusto mo yung mukha mo, darling. Ay. Buksan mo kasi yung mukha mo, darling. Tignan yung mukha mo, darling. Nilagan! Welcome to the vlog. To challenge. Ay! Cheat, cheat, cheat! Cheat, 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 cheat! Cheat, cheat, cheat! Cheat, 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 cheat! Bulaga! Darlene! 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 Sino dya? Ang lakas ng dating! Ang lakas ng dating! Si Jaylin kumanggigay, kukutusan kita. Makakurot ka, kala mo isang taon yan ah. Ako din. Away ka, B. Ako din. Ako din. Darlene. Ma, ako din. Lagay! Bulaga! Bulaga! Tawanan mo kasi mo. Pinapaiyak mo pa, natatawa. Darlene, cheat! Bulaga! Bulaga! Hello guys, welcome to the vlog. Ako po si Darlene. Api na! Nga pangit. Wala, pangit ka daw, B. Maganda yung ate. Ayun na, nagagalit na. Dinadaganan mo kasi sa Jaylin. Ako? Ikaw na lang, Darlene, mag-vlog, Darlene. Ma, ako din. Kita pa rin ako dyan, oh. Gusto ni Darlene, siya lang magbablog, no? Kami lang ni Mama magbablog, eh. Hindi ka kasali, Kuya Ping-Ping. Hindi ka kasali, Ate Jelin. Look at it! Ano si Darlene? Yuko na, yuko! Hoy! Yuko na! Yuko na, yuko na, yuko na! Yuko na! Gasawan mo tayo! Ay! Tatayo ka! Yuko! Yuko! Yuko na, yuko! Yuko! Yuko, guys. Yuko. Nagilan mo lang. Kantaan mo sa Ping. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Nyaw, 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 nyaw. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday. Nyaw, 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 nyaw.